Aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baretang unyan para sa aga. Enotong tan bareta hali dyan sa luwas. Si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Inaksyon na nakan niya o National Irrigation Administration sa pamamayo ni niya Provincial Manager Gisbay Nasan problema sa irigasyon sa Barangay Talungog Uwas. Matatandaan, ipinagreklamo ini kan na mga rice farmers sa Farmers Forum kung saan na naging bisita iyo si Agri Party List Congressman Wilbert Lee. Bilang response, pinagpromisa ka na sabing Agri Party List Congressman ay papaabot niya ang concern na ini sa NIA Central Office. Alagad sa ngunyan, dapat may siya ni Congressman Wilbert Lee na matrangkilo na, inayos na kan NIA ang irigasyon pwede nang gamiton kan mga parauma sa indang mga umahan dahil sa okay na, nagdadalaga na pasiring sa mga kabasan ang tubig gikan sa mga distrosadong irigasyon kan mga nagtalikod na mga aldaw. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasolita, GP News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Si Hans Galero may dagdag man na istorya. Hans, kamen. Opisyal ng ipiglansar mo niyan kan gobyerno lokal kan Legazpi and historical video documentary kan Battle of Legazpi. Ini ang tinawanin na doon asin nangyari niya na pagkaldao sa Albert Astrodome sa pangingenot ni Museo de Legazpi Curator Darlito Perez Jr. kung saan sa iyang ipinaliwanag na katuyuhan kan paglansar na iniiyon may paliwanag asin matauwanin importansya kan bagong henerasyon na istorya kan syudad kan Legazpi asin man ang mga nangyaring historical events digdi sa tuyang kapalibutan. Sigun pa sa iya, dakula ang magiging tabang ng ginibunin ng video documentary dahilan saan bagong henerasyon mas mahilig na kunyan na maghiling min mga audiovisual presentation kumpara sa pagbabasa. Sa iyang sinabi na apera sa siring nakatuyuhan, muyaman nindang mai-share o maihiras ini sa mga eskwelahan para magamit asin maitauman sa mga paratukdo pati naman mga eskwela digdi sa tuyang syudad kan Legazpi. Sinabi ni Perez sa dakulan pasasalamat niya sa kabos na mga nagtarabang sa iya asin man sa gobyerno lokal kan Legazpi para mahaman ang siring na bagay. Presente sa naging launching ceremony si Alcalde G. Rosal na mga edukador asin iba pang mga local historian siring nasyonal ninda Sir Abdon Balde Jr., Rafaela Valenzuela Jr., Rino Domingo Fernandez asin man ang veteranong journalist na si Sir Art Osia. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Sinabi kan Department of Budget and Management na National Food Authority makakaresibi ng dakulang fundo sa sendang buffer stocking program sa 2023 tanganing masiguro ang food security asin abot kaya ang presyo sa nasyon. Ini matapos ng DBM magtagama ng 12 bilyones pesos para sa siring na programa sa masunod na taon kung saan haros na doble ini kaysa sa ngunya na taon na nasa 7 bilyones pesos na. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na ni para masiguro na iguanin sufficienteng supply ng bagas sa nasyon lalo na sa panahon ng global food crisis asin ang daibig na lauman na emerhensya asin kalamidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Today's Spaghetti. Ang Wise Spaghetti. Sinabi kan Department of Health na day sindang narehistrong paglangkaw nin kaso kan COVID-19 sa pediatric population puan kan Agosto 22 sa pagpuon kan school year 2022 to 2023 na nagluwas nin mahiwasan na pagpadagos kan in-person classes. Sinabi ni Health Undersecretary Beverly So na mantenidong suportado nin daan in-person classes. Alagad, rekonosido man ang mga kaso nin COVID-19 magiging presente dilan ta mahiwas na ang paghiro kan mga tawo. Siyang piniliwanag na ang importante sa gabos na dapat klaro na ang face-to-face learning iyon bako sana para sa edukasyon kundi para man sa salud kan kagabsan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed.
Nareparo ng sarong pediatric infectious disease expert ang pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa mas suwinpang populasyon alagad ini ipigdalauman ng mangyayari dalanta tinurosa na ang komunidad. Sinabi ni Dr. Ana Ong Lim na sa ibang hospital na pagkatrabawan niya, nareparo niya ang pagdakol kan bilang nin admission na minasalming sa overcapacity sa bilang kan mga kama na nakatagama para sa COVID-19 lalo na sa Philippine General Hospital. Sa iyong sinabi na ang kadaklan kan mga aki iwan bako pa bakunado dalanta hababa pa asinda sa edad na 5 anyos asinda ipaman na babakunahan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Hababa paman giraray ang tourism arrival sa nasyon, maski tinrosa na ang travel restriction kan gobyerno, lalo na sa mga fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Sinabi ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na day pa manabot kan Pilipinas ang bilang kan mga turistang nag-aabot sa nasyon bago nagtama ang pandemya. Siyang sinabi na kanakaging bulan, day nga ni 1 milyon ang tourist arrival sa ordinaryong narirehistro sa siring na mga panahon. Sa ibong nalado, ang mas dakol na dayuhan na minaabot sa Pilipinas, iyo ang mga Amerikano na nasa 370,000. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Sinabi kan Department of Education na imbestigaran ninda ang pigtutubudan na pagkakaudong nin pagkakan sa San Francisco Elementary School sa Sablayan, Occidental, Mindoro kung saan 90 mga estudyantes asin mga protokdo ang biyong dinara sa ospital. Sinabi ni Deputy Spokesman Michael Pua na base man sa pangenot na informasyon na naisumitira sa inda, igwaning paratyenda na naglaog sa eskwelahan para magpabakal nin lumpia asin turon. 88 mga estudyante asin anong na paratokdo ang nagkakanin lumpia asin turon alagad sagkod na magreklamo na makulugnaan siya ng tulak asin biyong nagsusuruka. Idinuga pa ni Pua na sinama imbestigar dalanta base sa Deputy Order No. 8 bawal maglaog sa eskwelahan ang mga paratyenda. Padagos na pigaadalan kan Office of the Press Secretary ang akreditasyon in mga vloggers na nagmamawot na mag-cover sa Malacanang. Sa Senate budget hearing para sa propostong 1 billion pesos na budget kan OPS sa 2023, hinapot ni Senador J.V. Ejercito si OPS Officer in Charge Sheloy Garafil kung ipapadagos pa ang plano na tawanin akreditasyon ang mga vloggers. Sinabi man ni Garafil na nagpapadagos pan sa indang pag-aadal manunungod sa siring na bagay asin magkakaigwan in evaluasyon kung pwedeng matawanin akreditasyon ang mga vloggers tanganing matugutan na mag-cover sa mga aktibidades sa Malacanang. Dapat nang lauman ang mga pagbabagong mangyayari sa Office of the Press Secretary. Inapahayag ni Officer in Charge Chiloy Garafil sa pagsasabi na makikipag-uron siya sa ibang opisyalis kan OPS para pag-urunan ang operasyon kan nasabing opisina. Sayang ipinaliwanag na siguradong magkakaigwan ng mga pagbabago sa OPS. Sa ibang lado, sinabi ni Garafil na bako man big deal sa iya ang pagiging enkargado sa pagsasabi na ang mas pagtatawan niya nindoon iyo ang tiwala asin konfiyansa na itanaw sa iya ni Presidente Bongbong Marcos para panginutan ang OPS. Siyam sa 10 mga Pinoy o 86% ang nakakahiling na ang paglakop ng fake news bilang problema ngunyan sa nasyon. Sa bagong Pulse Asia Survey kan Septyembre 17 sagkod 21, 14% sana kan mga respondents sa interong nasyon ang day nagsasabi na issue ang fake news. Ang mga halangkaw na bilang kan mga respondents na nagsasabi na ang fake news konsideradong dakulang problema na sa Luzon na may 92%, sunod man ang National Capital Region na may 87%, mantang 81% sa Mindanao asin 77% man sa Visayas.
Padagos pa sa gudngunyan ang iwal o di pagkakasanabutan kan magtugang na Senador JV Ejercito asin Jingoy Estrada sa Legacy Wall sa Senado dalanta day iman sinda nagtaning maski alphabetical ang pagkakasunod kan mga litrato. Mailing sa Legacy Wall kan Senado ang mga ladawan kan presenteng miyembros kan 19 Congress na nakabugtak in alphabetical order alagad na reparuman na magtugang na sinda Estrada sin Ejercito na patahawan ninda Senador Win Gatchalian asin Bongo. Ang duwang senador parehong mga aki ni dating Presidente Erap Estrada sa magkaibang ina. Tutukaron kan COMELEC an N-Bank o tutukaron kan COMELEC N-Bank ang posibleng pagsuspendir sa pagsumitir nin Certificate of Candidacy para sa barangay asin SK election mantang padagos na pigbabantayan ang desisyon ni Presidente Bongbong Marcos kung iniipag-oktaba o dai. Sinabi ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na kung pipirmahan ni Marcos ang pag-oktaba sa eleksyon, kay puhan man ibusol kan N-Bank ang pag-oktaba sa pagsumitir nin COC na enot na nindang itinalaan sa Oktubre 22 hasta 29. Idinagdag pa man niya na kay puhan sindang amay na pagdesisyon tanganing malikayan ang mga problema asin kalibongan sa mga nagmamaot na magkandidato sa barangay asin SK election. Magkakiguan in pilot test ang COMELEC sa Register Anywhere scheme para sa mga botanteng maparehistro sa National Capital Region. Sinabi ni COMELEC spokesman abogado John Rex Laudianco na ang bagong sistema yan matugot sa mga aplikantes na magparehistro sa mga booth sa nagkaparang establishmento de negosyo siring sa mga malls. Sa iyang ipinaluwanag na sa Register Anywhere scheme ang mga aplikasyon ipapadara sa COMELEC office sa lokalidad kung saan naka-star ang aplikante. Idinungan pa ni Laudianco na ang sharing na sistema pwedeng paiwason sa ibang lugar kung magiging matriyumpo ang implementasyon kini sa NCR. Sobra sa 669,000 na mga rehistradong botante sa ibang nasyon ang piglalauman na ma-deactivate dahil ang tadaiman nagpartisipar sa duwang eleksyon. Sinabi kan COMELEC na base sa data na ipinalawas kan Office for Overseas Voting na maabot sa total na 669,527 na mga rehistradong botantes ang piglalauman na ma-deactivate dahil sa dainindapig o daininda pagpartisipar sa nakaaging 2019 as in 2022 elections. Sinasabing bilang ang mga Pinoy sa Medio Oriente as in African regions, iyon may pinakadakol na bilang na nasa 377,139, sunod ang sa Asia as in Pacific region na iguanin 129,535. Sa ibong nalado, 120,070 o 705 na botante sa North as in Latin America as in 42,148 na botante sa Europa ang ipapayararom sa deactivation. Sinabi kan Department of Education na tutugutan ninda ang mga local government units na iyon na sanaan magtaonin data sa COVID-19 infection sa eskwelahan tanganing malikayan ang makalibong na numero. Sinabi ni Deputy Spokesman Michael Pua na isisibong unaninda ang COVID-19 report sa Local Epidemiology and Surveillance Unit susugman sa napapalaman sa Deputy Order Number 39. Sa Department Order 39, ang eskwelahan ang dapat magtaon ng report sa COVID-19 cases kan sa mga leso. Mantag ini naman ang maberifikar asin magkakaigwanin follow-up. Ibubusol kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos ang interes kan mga paratukdo kasabay kan pagpapakarahay sa kalidad kan edukasyon sa nasyon. Iniyan siniguro ni Vice Presidente as in Education Secretary Sara Duterte Carpio kung saan inaprobaran kan Department of Budget and Management ang kahagadan kan Department of Education na magkrear nin 5,000 na dugang na posisyon para sa non-teaching personnel sa masunod na taon. Siyang sinabi na idedestino ang nasabing mga personahes na maserbing administrative officers sa iba-ibang rehiyon lalo na sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Region 9, 12, asin 13.
Mientras tanto, sinabi ni Abogada Persida Rueda Acosta, pamayokan Public Attorney's Office na sinda nasa parentera sa espersos kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos para magkaigwanin may malasakit na susyudad sa pagbukas kan National Convention kan PAO Lawyers para sa sindang mandatory continuing legal education sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Sinabi niya na ngunya na taon sinda nakakamati na ang gabos na espersos kan mga public attorneys asin ang PAO apresyado kan bagong administrasyon ni Marcos. Ini ang primerong National Convention kan PAO Lawyers sa nakaaging 2 taon. Pwede nang magamit sagod sa matapos ang 2023 ang 529.2 milyones pesos na kantidad nin fundo para sa mga cancer patients. Ang Department of Budget and Management as in Department of Health nagpaluwas nin Joint Memorandum Circular na milataonin giya para sa paggamit nin Cancer Assistance Fund. Sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na dako lang tabang ini sa mga namamanwaan lalo na taigwan ng nakatagamang fundo para sa cancer assistance na pwedeng magamit sa mga DOH hospital access sites as in iba pang health facilities sa nasyon. Sa iyang piniliwanag na sinda naglalaom na ini makakatabang tanganing mapagian an pasanon na problema kan mga cancer patients. Mientras tanto, Bareta Manggarare hali dyan sa lawa si Luwens Barcena. Luwens kamen. Matapos ng giraray, na mga esfuerzos ka na Department of Public Works and Highways Region 5 na mapadayon na mga manlaylay na tinampo na nagbubukas digdi sa Legazpi. Ini pagkatapos naman ng sarangka na DCG Binyos, digdi sa sur na parte kan Legazpi na kung saan ang Mega Tourism Highway, padagos na pinaggigibuan ng paagi, tanganing ng magkaigwa ni dalan ini asin na magpapakaskas na pagkatapos na nganin ng mapakinabangan ng publiko at isang tigdi sa barangay Taysada. Pinaka-develop tigdi sa may barangay Maslog area na kung saan hali digdi sa may Mega Tourism Highway sa may Camellia Homes. Mabalda pasisiring digdi sa may barangay Maslog lagpas sa sentro kan barangay Maslog. Tanganay nang magkaigwanin access sa mga manlain-lain na mga harayong lugar na ito na nainadadayo pa na mga tao. Sigun man sa pakikipag-ulay ka DCG Binyos kaya DPWH Region 5 spokesperson Madam Lucy Castaneda kayang ipinagunambitan na ang mga patinampong ini pagpapadagos kada mga naging ligasiya at mga napaging administrasyon dahil at kayo ini ang mandato ni Presidente Bongbong Marcos na ipadagos ang mga patinampong proyekto pagbukas din mga malaylain na patinampo tanganin ng day ini masayang asing talagang mapakinabangan kan publiko. Dagdag na Bareta, ako po si LVP. Nangako ang National Irrigation Administration na papakasugon paninda ang irigasyon sa nasyon para malabanan ang gutom asin pagtios. Tinawanin duo ni NIA Administrator Benny Antiporda na importante nin marahay ang tubig sa buhay kan mga Pilipino. Lalo na ang may kinaraman sa espersos kan gobyerno sa Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty. Sa sinabi na ang buhay nagpupuon sa tubig, mantang ang pagkakan nagpupuon man sa tubig sa pagsasabi na kung dainin tubig, daimanin buhay. Dalang kani sinabi ng Tiporda na sinda nangangako na mas papakasuguninda ang irigasyon. Sinabi kan Philippine National Police na magkakaigwasin na rin mas hararom na investigasyon kung dakol na mga polis ay involved sa illegal drug trade matapos madako pansarong intelligence officer sa buy-bust operation sa Manila. Ini ang pahayag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin sa pagsasabi na sinda naglalaom na si Police Sergeant Rodolfo Mayo matuga o matabang na pangaranan na iba pang mga pag-iriba kay Nikon Iguaman. Siyang sinabi na dai sindang pakilabot kung sagkod sa in makaabot an sa indang investigasyon. An sa iyang tinawanin punto, iyan pagkakadakop kay Mayo sa Quiapo, Manila matapos siyang midbidon nin sa pang drug suspect. Si Mayo, iyan intelligence officer kan PNP Drug Enforcement Group. Dagdag na Bareta ulit dyan sa luwa si Joshua Bino. Joshua, kamen.
matapos na mabuksan na para sa publiko ang National Museum of the Philippines o NMP Bicol Region Museum na yaon sa barangay Busay, Darag Albay, harani sa may Kagsawa Ruins Park. Ikinaugnay ni Alcalde Awin Baldo sa pagsabi na dakulang potential ini para sa turismo kan Daraga. Kung matatandaan, saro sa naging mga plano asin agenda ni Baldo, iyo ang pagpapakusog kan turismo, lalo pa na yaon man sa Daraga ang Bicol International Airport na iyo ang gateway kan manlain-lain na mga turista hali sa manlain-lain man na mga lugar. Ang museum nasa soft opening phase na presente mga aldaw na ini. Asin nasa akseptar man mga bisita Martes sundo Domingo alas 9 aga sundo alas 4 an hapon. Susog sa mga ipinaghiras na impormasyon ni Baldo sa paagi kan sa indang public information Facebook page, nagkapira sa mga mahihiling sa laog kan museum iyo ang Butterfly Sanctuary, Botanical Garden, Rock Formations, Indoor Geology Exhibition, mantang mahihiling man ang attraction kan Vulcan Mayon sa indang roof deck. Ang naon dito ng museum, free admission o dainin bayad pag malaog. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Naghaga ng dispensa si PNP Chief General Rodolfo Azurin dalan sa komentong Muslim na ginibok ang mga pulis kan magkaigwanin hostage-taking incident sa PNP Custodial Center sa laog kan Camp Crame. Siya naghagad ng dispensa kay Senador Robin Padilla na enot nang nagpahag din kamunduan asin kauyaman sa mga pulis na inapod na mga Muslim ang mga hostage-takers. Idinugan pa ni Azurin na kung minsan dahil talaga malilikayan na siring ang mangyayari sa tanawan nindo na kung minsan minaresponde ang mga pulis nagapot kon Ilocano, Bicolano o Sisay paman tanganay may siyang tulos kung sira irisay ang sa indang pigahanap. Sinabi kan Malacanang na itataong kwenta ni Presidente Bongbong Marcos sa korte kung si dating Senador Laila de Lima pwedeng matauanin home for law matapos na inidiit pang mabihag sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Sinabi ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Shaloy Garafil na dai makikiaraman presidente sa arinman na kaso na pigkakaputan na kan korte. Sa iyong piniliwanag na ang kaso o ang mga kaso ni De Lima nasa korte na kung kaya pabayaan na ang mga abogado kay ni na magkaigunin tamang motion mantang habuining pakiaraman kan presidente. Sinabi ni Justice Secretary Boyeng Remulla na bukas siya na ipairarom ang detenidong dating Senador Laila de Lima sa home for law. Sayang sinabi na inidakulang posibilidad alagad kinakaipuan ni de Lima na maghagad ng unaning permiso halay sa Muntinlupa City RTC para sa home for law. Idinugan pa man ni Remulla na ni dapat matukara sa open court. Nagluwas ang posibilidad na home for law para kay De Lima matapos mabiktima ni hostage taking kanakaangil daw sa PNP Custodial Center sa laog mismo kan Camp Crame. Si De Lima binalong bihagon nin tolong detenido na nagbalong magdulag alagad ang mga sospitsados na badilgadan kan mga nagresponding police. Sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin na pigre-repaso na kan mga pulis ang mga komentaryo kan ginada na broadcaster na si Percival Mabasa alias Percy Lapid na naging dalana sa pagkagadan kay ni bilang parte kan sa indang ginigibong investigasyon. Siyang sinabi na piguugid naman ninda pati ang mga gamit personal, tanganing makatabang na maisihan kung ano ang posibleng motibo sa likod kan siring na krimen. Idredeg pa man ni Azurin na kinakaipuan na masusog ninda ang mga dating komentaryo ni Mabasa na makakatabang tanganing magaigwasinda nin basihan sa saindang investigasyon. Nagkaigwaning pangil ang Philippine National Police at sinibapang law enforcement agencies kontra sa cybercriminal matapos pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos ang SIM card registration law. Sinabi ni DILG Secretary Benhur Abalos na ang Republic Act 11934 o SIM card registration act iyon sa rong magayon na lakdang para may mapanimbag sa kabos na level na mabawasan ang Electronic Communication Criminal Act na may wasan na nakakakomiter o nakukomiter ninda inamamidbida ng mga sospitsados. Idinungan pa man niya na sa paagi kan siring na lay pwedeng panginutan ninda ang mga attached agencies as in local government units na ipasunod ang digital world na may kamautan na sunodon ang mandato kani para sa katrangkiluan as in maproteharan ang publiko.
Ikinugma kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang SIM Card Registration Act na napirmahan na bilang lay ni Presidente Bongbong Marcos. Sindang sinabi na dakulay ning tabang para mas makaskas na maisihan ang mga hacker as in scammer pati naman ang nagtataonin proteksyon sa mga responsableng naggagamit kay ni. Enot ng siniguro ka National Privacy Commission ang pagrespeto sa diretsyo kan mga datos na kinakaipuhan ang mahiwasan na pagkuanin personal data na likay sa security risk as in data breaches. Nagpatanid si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa mga illegal workers kan Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO na igwan in existidong lay a nasyon para sa enda. Dalan kani ng apodan si Salceda na ikonsiderar kan gobyerno ang mga PUGO workers na siring sa mga dayuhan na nagtitinir nin halawig na panahon sa Pilipinas. Sayang ipinaluwanag na may mga layes para sa mga illegal alien as in dapat sunodon ang lay. Sinabi niya na igwani mga leyes ang gobyerno para paharalion ang mga illegal workers sa nasyon. Siya yung tanawanin doon na dapat may pasunod din gusto ang mga leyes kan gobyerno. Ibinulgar ni Senate President Mig Zubiri na kaibanan Pilipinas sa blacklisted tourist site sa China. Inidahilan sa operasyon ni Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa nasyon. Ang informasyon ni Zubiri halay matapos na magaigwasindanin pag-uuron ni the Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian ka nakaaging aldaw. Siyang sinabi na iniyan rason kung natatabiglang nagbagsak ang bilang kan mga turistang inchik dilan sa problema sa POGO. Idredagbaman ni Zubiri na pigdedesignar na kan China ang mga turistang inchik na madigdi as in mapasyar sa Pilipinas. Iyan mga tugang ang detalles kan mga baretang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Sa pagkara kan mga pagariba, Ronald Baldo sa lado technical, Richard Astor asin Tricia Marie Litana sa IT. Kami ang nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako mo po si Edwin Terral na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan.